Ṣbaḥ lxir akk fell-awen. Widak i ɣ-d-isellen lawan-agi, si yal tama, d ahil n ṛṛadyu n Tizi Uzzu i yettkemmilen yid-wen, am akken tuɣem yid-neɣ tannumi yal lǧemɛa, lawan-agi si 11 alamma d 12, d tadwilt n tcerɛit. Ad yili tṣebḥit n wass-agi yid-neɣ Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ara d-yerren ɣef yisteqsiyen-nwen, kunwi i izemren ad ɣ-d-tsawlem ar sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Ccix Burbiya, axir ṣbaḥ lxir, lɛeslama-inek. Axir fell-awen, wassalamu ɛlikum. Ssalam wa ṛeḥmatullah. Nettraǧu isawalen-nwen, nesɛa asiwel amezwaru, ad nebdu qbala s isawalen, Ccix Burbiya. Ǧazya, dagi temdint n Tizi Uzzu, ṣbaḥ lxir. Alo, axir, ssalam ɛlikum. Ssalam wa ṛeḥmatullah, lɛeslama. Sɛiɣ sin iseqsiyen a Ccix. Aseqsi amezwaru, baba yella toujours yesɛa leɛyun-is meqqrit, ɣellin, d amɣar baba, ɣellin-d leɛyun-is ɣef wallen-is, après ččukkun-t leɛyun-nni. Umbeɛd, zik amek i s-xeddmeɣ, mi ẓriɣ yiwen akken meqqer i d-ini ijin-ayi, ad s-t-id-kkseɣ s ufus. Umbeɛd, ami tura, mi mɣureɣ irkelli, ẓriɣ belli normalement d agzam ad sen-negzem, axaṭer ǧǧin-it. Nekkini zik ttekkseɣ-asen-id akka s ufus, tteqlaɛeɣ-asen-id. Ur ẓriɣ ara ma d nnameṣ winna, iɛaqeb Rebbi fell-i, neɣ xaṭi. Anɛam, aseqsi wis sin? Aseqsi wis sin, aql-aneɣ nleḥḥu ɛla 10 awa'il min zi lḥiǧǧa. Nekkini je suis diabétique. Nwiɣ ah nuẓameɣ, neɣ amek, ur ẓriɣ ara acu xedmeɣ. Nekkini ur ẓriɣ ara, ur nesɛi ara akka igellilen, akk ad muddeɣ, ad xellṣeɣ akka, amek ah nmuddeɣ, akk ur ẓriɣ ara, mudd-iyi-d un conseil acu xedmeɣ. Aseqsi nniḍen a weltma? Tanemmirt-inem, tanemmirt-inem a weltma. Lǧemɛa mubarak. Amin. Asiwel nniḍen, yegzem usiwel-agi. Nesɛa asiwel nniḍen seg Ferḥunen, Ḥasiba, ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen, axir a Ccix. Axir lɛafiya. Bɣiɣ ad sɛiɣ sin, bɣiɣ ad sɛiɣ Ccix, sɛiɣ problème n tɛebbuḍt-iw. Nekk ttẓallaɣ, ttesseɣ ddwa, ttruḥun-iyi-d ciṭuḥ, akkagi, mačči d izeggaɣen. Ḥacakum, ḥaca ssamɛin. Seg ẓriɣ ad ǧǧiɣ xedmeɣ tẓallit. Aseqsi-inu, baba yebɣa ad s-ifk izimer, rziɣ lɛid. Izimer, yebɣa ad s-ifk gma, baba izimer i weltma. Ma yeǧǧuz, ur d-yettaṭṭaf ara yexyaḍ. Ma yeǧǧuz, leḥsab ad tezyu, nsemḥ-as, ama d baba, ama, ma yeǧǧuz, ad tezyun. Tanemmirt-im a weltma, tanemmirt-im. Aseqsi nniḍen. Alo? Alo, axir, axir fell-awen. Axir, lɛeslama. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix ma ulac uɣilif. Anɛam, am nsel, anɛam. Ɣef tuddna n lefjer, bɣiɣ ad ẓreɣ, azekka nẓall lefjer, ma d-idden akken tuddna tamezwarut, neɣ alamma d wis sin. Nekk amek i xeddmeɣ, ad ẓalleɣ, ma d-idden tuddna-nni tamezwarut, ad d-kkreɣ ad ẓalleɣ lefjer, wa ad rnuɣ ṣṣbeḥ, wa ad ɣreɣ ciṭ n Lqur'an, wa ad uɣaleɣ ad ṭṭseɣ. Ma d mi uɣaleɣ ad sleɣ yedden wis sin-nni, après nnan-iyi-d ilaq ad terǧuḍ alamma yedden wis sin akken ad tẓalleḍ lefjer u ṣṣbeḥ daɣen-nni. Ad ẓreɣ ma akka neɣ mačči akka. Ad daɣen kat, bɣiɣ ad, isem-is, ufiɣ lḥaǧa, ufiɣ taɣawsa n ddheb deg ubrid akka. Ur zmireɣ ara ad seqsiɣ, zeɛma ad ẓreɣ anwa i tt-ilan, parce que abrid lɛam ttɛeddin akk imerra seg-s medden, ccɣel ur ssineɣ ara nekkini anwa ara seqsiɣ, ccɣel ttagadeɣ mačči tama n lǧiran-nneɣ neɣ tama n taddart-nneɣ, yebɛed lḥal. Beɛd ufiɣ-tt-id kesbeɣ-tt d aglaw. Nekkini ur ksibeɣ ara maḍi tiɣawsiwin n ddheb, u jemɛeɣ-tt i yiman-iw. Ttɛelliqeɣ-tt akken mi ẓriɣ belli mačči d nekk i tt-yesteḥqen, ẓriɣ amek ad s-xedmeɣ. Ccɣel am akken bɣiɣ ad jemɛeɣ, meɛna ccɣel am akken jemɛeɣ taɣawsa mačči d aglaw. Nefhem aseqsi. Bɣiɣ ad ẓreɣ amek ad s-xedmeɣ. Ṣaḥit a ccix. Ccix, u dɛi-yas lxir a ccix, ma ulac aɣilif. Ncallah. Asiwel nniḍen. Alo. Lɛeslama a weltma, lɛeslama. Xir fell-awen, xir a ccix. Lɛeslama. Axir lɛafiya, axir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef l'émission-agi txeddmeḍ akka, ccix. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Kečč ad Rebbi s lxir, ncallah. Amin, ajmaɛin, ncallah. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ, ccix, aseqsi amezwaru, ɣriɣ yiwet ṣṣura, la mačči kan ṣṣura Nisa, neɣ bɣiɣ ad tfehmeḍ acu lmeɛna n ṣṣeḥḥa n ssabti. Ɣriɣ fi Lquran, ssneɣ ad t-fehmeɣ. Acu, لعن الله أصحاب السبت, d acu lmeɛna-s? Nɛam, aseqsi wis sin. Aseqsi wis sin, bɣiɣ ad d-iniɣ, nekk bɣiɣ ad xedmeɣ kan baba akked yemma, ya Rebbi lǧennet, sman bennu, Amin, aǧmaɛin. Amin. Ma maɛlic ad ixdem yiwen, tigi leḥyaḍ n seksu ar taddart, akka tesma teččen akk ṣṣḥab taddart, akka tibnan akk, mačči d asmuɣer ay tesmuɣer tesma, ma yeǧǧuz. Nɛam. Aseqsi wis tlata, bɣiɣ ad ɣreɣ yiwet laya, ccix, d acu lferq gar ibn ssabil akked lmiskin akked lyatim? Ɣawen lehna, akked lehna, Rebbi ṣaḥḥit. Asteqsi nniḍen. Ɛeslama-k a gma, ɛeslama-inek. Alo? Alo, axir fell-awen. Axir, lɛeslama. Axir fell-awen a ccix. Axir, lɛafiya, labas, ad k-iɛuzz Rebbi. Lḥemdulillah. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ a ccix. Anɛam. Ad d-seqsiɣ ɣef uḥarab. Aḥarab, icebba Rebbi d tapyast n lfeṭṭa, qqaren-t-id aḥarab. Bɣiɣ ad d-tfehmeḍ lḥaǧa ɣef wayagi. Tenna-d yiwet, tekcem-n ar ɣur-i, tenna-d efk-iyi-d aḥarab. Nniɣ-as aḥarab d acu-t? Finalement, d tapyast n lfeṭṭa imi qqaren aḥarab. Ah, d'accord, d ayagi i k-bɣiɣ ad d-seqsiɣ a ccix. Tanemmirt. Ṣaḥa. Asteqsi nniḍen. Mazal-iken teṭṭafarem-aɣ-d yid-neɣ, nesɛa asteqsi nniḍen, ilem 26 12 90 41 44 ɣer taggara. Asteqsi nniḍen, ɛeslama. Salam ɛlikum. Salam wa rahmatullah. Salam wa rahmatullah. Ṣbeḥ fell-awen a ccix. Axir lɛafiya, slama. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ. Anɛam. Xali, ṣafi, yezweǧ 9 snin ayagi. Bon, 5 snin imezwura, yella normal. Yella tmeṭṭut-is normal. D acu dderya ur sɛin ara. Tura qqar-as ma wen-d-yefka Rebbi, wen-d-yefka Rebbi, wen-d-yefka Rebbi, bṣeḥ tameṭṭut-is meqqret ciṭuḥ. Umbeɛd, akken fukken 5 snin-agi, 4 snin-agi ineggura, ur d-tehdir ara akk tmeṭṭut-nni, yeqqar-as xali, yeqqar-as, lukan ad d-tini ad ruḥeɣ, neɣ ad hajreɣ, neɣ ad nɣeɣ iman-iw, akka d wakka. Après, nekkini ḥerṣeɣ-tt ciṭuḥ, ḥerṣeɣ-tt ciṭuḥ, ussan-nni iɛeddan, tenna-yi-d nekkini ttɛiciɣ am win yettɛicin tmeṭṭut, ccɣel xali ur yesɛi ara ddunit, tfehmeḍ-iyi. Après, tessefhem-iyi-d comme quoi 5 snin imezwura, nniɣ-ak normal, 4 snin ayagi ineggura, atan ur yesɛi ara ddunit, am akken i, bravo. Nefhem-ikem-id. Ur ẓriɣ ara acu ad texdem, est-ce que d lɛibad i s-ixedmen akka, ixdem les analyses, inuda, iduwa, rien, ur tesɛa d acu yufan deg-s. Ulac, qqaren-as keččini d lehlak nniḍen i tesɛiḍ. Ur ẓriɣ ara ma d lɛebd neɣ ɣur Rebbi sebḥanu, ur ẓriɣ ara acu ad xedmeɣ. Anɛam, ad tesleḍ tiririt, ncallah. Di leɛnaya-k a ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, barakallahu fik. Ibarek Rebbi, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, kter xirkum. Rebbi, ncallah. Asiwel nniḍen. Alo? Alo? Salam wa rahmatullah. Axir lɛafiya. Ṣbaḥ lxir a ccix. Axir. Ṣbaḥ lxir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa fi l'émission-agi-nni. Ncallah, yakk li yewweḍ lajer akk wigad ibedden fell-as, ncallah. Ncallah. Nekkini asteqsi-inu. Anɛam. Ṣafi, nekkini réformé 80%. Baba d amusbel. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Bɣiɣ ad d-iniɣ a ccix, est-ce que sɛiɣ le droit à la petite pension, yella wacu sɛiɣ le droit ad t-id-fken. Anɛam. D asteqsi kan i tesɛiḍ? D aya kan a ccix a gma, ṣaḥḥa. Tanemmirt-inek. Ad ken-iɛan Rebbi ula d kunwi. Asteqsi nniḍen. Ṣaḥḥa a gma. Ṣaḥḥa a gma. Asteqsi nniḍen, ad d-nernu asteqsi-agi a ccix. Syin akkin ad neṭṭef aḥric nniḍen n yisteqsiyen. Ad nebdu s usteqsi amezwaru. Widak i ɣ-d-isellen, tzemrem ad ɣ-d-tessiwlem ar ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Aql-iken d tedwilt n tcerɛit, ccix Burbiya. Ad d-nernu asteqsi-agi a Nadir, neɣ ad nesɛeddi asawaḍ i ccix Burbiya akken ad d-yerr ɣef yisteqsiyen-agi. Anɛam a gma, lɛeslama-inek, lɛeslama-inek. Nernu asteqsi-agi. Ad iɛan Rebbi. Ad iɛan Rebbi a gma, ad iɛan. Lɛeslama-inek, ad iɛan Rebbi. Nettraǧu isteqsiyen-inek a gma. Aseqsi-inu, nekkini sɛiɣ tlata yessetma. Ḥala ki d-sɛiɣ baba d aqcic. Allah ibarek. Alors, Allah yesselmek, nekki d ameqqran, deg sin sekreɣ-t-id akk, après zewǧent akk, xedmeɣ timeɣriwin. Après, uɣalent tella yiwet talemmast-nni, ɣef tmecṭuḥt-nni, acḥal i rriɣ xemt lmunasabat, ur yi-d-ɛriḍent ara. Wala, rfiɣ fell-asent, même rḥiɣ ttufɣeɣ di lɛid lɛuṣ. Xaṭer d ayen, tmeṭṭut, nniɣ-asent, wwet abrid ar ɣur-i. Après, sinna tisawin, tura awqam ya xedmeɣ nekkini, xedmeɣ acḥal n taddart, nekk rẓiɣ weḥd-i baba, ur tt-id-tikkelt ad terẓem. Ur tt-lɛint ara, ur ẓriɣ amek xedmeɣ. Nefhem asteqsi-ik a gma. Wagi kan d asteqsi tesɛiḍ? Tanemmirt. Ccix Burbiya. Ad d-nernu asteqsi-agi, Muḥend Akli aṭas i yerǧa. Muḥend Akli, lɛeslama-inek. Allô? Axir, lɛeslama. Axir, axir, a ccix. Axir, lɛafiya, axir, ad k-nsel. Allô? Anɛam, aseqsi-inek, ma ulac uɣilif. Ulac, la, mliḥ, dɣa, nekk bɣiɣ ad hedreɣ, sɛiɣ lmuckil deg uxxam-iw, bɣiɣ ad hedreɣ, antenne, ma ulac uɣilif. Yerbeḥ, mbeɛd, syin akkin, ɣef 12 d asawen, tzemreḍ ad tessiwleḍ i Ccix Burbiya. Ccix Burbiya, nsemmed-d aṭas n yisteqsiyen. Atan ar ɣur-k usawaḍ. Ad k-iɛuzz Rebbi, a Samir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah ad nebdu, yeɛni aseqsi amezwaru n Ǧaziya si Tizi Wezzu. Tenna-d, yeɛni, ɣef baba-s, la tekkes-as ccfar-agi, ɣellin-d ɣef wallen-is. Tura, rubbama nnan-as kan lmefruḍ, yeɛni, ur ten-tettekkseḍ ara complètement, ad ten-tesneqseḍ kan akka. Walakin tamsalt-agi, yeɛni, lɛulama, imusnawen, hedren fell-as, ma yella lḥaǧa iṭurru, yeɛni, iṭurru lɛebd, i yellan di lǧetta-ines, di tfekka-ines, ikkes-iten, ur yesɛi ara litm deg wannect-agi. Idan wagi ur yesɛi ara ddnub, ma yella tekkes-iten, neɣ sneqs-asen, axaṭer lḥaǧa i yeṭṭurrun, yettwali ara, rubbama yeskecem ar daxel, ad yuɣal ad yeɛmu, ad yuɣal kada, wagi ulac walu fell-as, au contraire, tesɛa laǧer, axaṭer tella tbedd ɣef baba-s, wagi d ayen, yeɛni, yelhan mliḥ, d lwaldin i d-iweṣṣa Rebbi fell-asen, ad sen-nexdem liḥsan, texdem-asen liḥsan, ncallah, d laǧer kan i tewwi, ncallah. Wagi ɣef useqsi-ines amezwaru. Aseqsi wis sin, tenna-d qrib ad d-kecmen taɛecrit tamezwarut deg waggur n lḥiǧǧa, anda ttḥuǧǧun lmumnin, tixuniyin, kada. Ɛecra-agi n ṣṣeḥ, aṭas i d-innan, ihder-d Rebbi fell-asen di Lqur'an Lkarim, s lxuṣuṣ di surat Lfeǧr, والفجر وليال عشر. Aṭas i imusnawen i d-yennan ɛecra-agi, d lɛecra, justement, d wussan imezwura n waggur n di lḥiǧǧa, ad d-kecmen, ma yella, yeɛni, akkagi 14, waqila deg waggur-agi n septembre, ad d-kecmen, ad d-bdun amezwaru, wis sin, alamma yusa-d umuqqar, ass yakk i iḥemmel Rebbi aṭas, Ɛarafa. Ɛarafa-agi, yeɛni, d ass, yeɛni, yezwaren lɛid, ass, yeɛni, yettilin, ama d-iniḍ uqbel lɛid, yiwwas uqbel lɛid, winna, yeɛni, atan parmi ɛecra-agi, winna yif irkelli ɛecra-agi wussan, ɣef wannect-agi winna yiwen ilaq ad t-yuẓam. Netta testeqsa-d, tehlek, ad tt-icfu Rebbi, tamezwarut, tis snat, win ihelken, ad s-d-ifk Rebbi, yeɛni, ccifa lɛajel, s lɛejlan, walakin yesɛa lajer. Axaṭer yeṣber ɣef wacu i s-d-ifka Rebbi subḥanu. U Rebbi ma k-d-ifk lḥaǧa ad tṣebreḍ fell-as, lmeɛna-ines atan netta i yeẓran anda yella lxir. Rebbi s ṛṛeḥma-ines yebɣa ad k-isekcem ar lǧennet, yebɣa ad k-ikkes sseyyi'a, yebɣa, yella ayen tzemreḍ ad txedmeḍ, yella ayen ur tezmireḍ ara. Ɛecra wussan-agi, imusnawen qqaren-d, yelha ad tuẓameḍ, nehḍer-d fell-as di ddurt-nni iɛeddan, yelha ad tṣeddqeḍ, ṣṣadaqa, di ɛecra wussan-agi, yelha ad txedmeḍ lxir, ad tzureḍ, zziyara, ama wid i k-yettilin, ama zziyara ṣṣalḥin, ama, yeɛni, yelha yiwen ad ixdem lxir. Rebbi yenna-d deg wussan-agi, ɛecra-agi di lḥiǧǧa, yelha, yeɛni, leɛmal ṣṣaliḥa, u iberdan n lxir, qqaren-ak aṭas i yellan, yiwen, amek i deɛɛun Leqbayel, aɣ-yerr Rebbi d inigan n lxir. Yeɛni, lmuhim ad ixdem ayen yelhan. Wagi i tezmer weltma-tneɣ Ǧaziya ad texdem deg wussan-agi. Ur tezmir ad tuẓam, maɛlic. Win ya Rebbi yekkes-as tazmert, tamezwarut nenna-d yesɛa lajer. Win wis sin yezmer ad tṣeddeq, ad tẓur, ad truḥ, ad d-inviti medden, kada, yeɛni ad tɛawen, u kayen ad xedmen lxir. Rebbi subḥanu, amek i d-yusa di laya, yeɛni taneggarut, مثقال ذرة, ma yella mitqal, yeɛni azal n lḥaǧa amecṭuḥ akken n lḥaqqa n lxir, Rebbi ad k-id-yefk كاملا ويضاعفه, ad k-d-yefk s lmuḍaɛafa. Aseqsi wis sin n Ḥasiba si Ferḥunen. Tenna-d nekkini, yeɛni, ttẓallaɣ. Merra, merra ttafeɣ akkagi, yeɛni, meqqren idammen, ttwali hal tara wagad-agi, yeɛni, sxeṣṣaren taẓallit-ines, neɣ taẓallit-ines tṣeḥḥa wa teẓẓal akken ula ma yellan idammen-agi. Tarda-agi, nekkni neẓra belli Ṛebbi sebḥanu yekteb ɣef tlawin, yuruk merra, tarda-agi tella. Tarda-agi ma yili yiwen yetأkked belli d tarda i ilaqen anda ad teḥbes, ur tẓall ara, ur tettuẓam ara, din ilaq yiwen ad yeḥbes. Ma yella d ccek kan, lɛulama ccek-agi ur ilaq ad t-ntabeɛ, ilaq ad netأkked. Ma yella tetأkked, wagi n ṣṣeḥ ur ilaq ara ad teẓẓal, xaṭer taẓallit ad tili tbeṭṭel. Ilaq ad tili ṭahira. Idammen sxeṣṣaren taẓallit. Idammen ur ttemnaɛen i wakken tameṭṭut ad tuẓam. Ilaq ad teḥbes deg wussan-nni arama tezdig, tcucef, amek i d-yusa di l'aya: ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. Ṛebbi sebḥanu yenna-d di la fin n l'aya: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Ilaq ad tessizdig iman-is, mbeɛd ad teẓẓal. Ma yella d ccek kan, lɛulama, wala ma yella d idammen i d-yettasen mbeɛd lɛada, qqaren-as listiḥaḍa, wigad-nni qqaren-d lɛulama ad teẓẓal, ad tetweḍḍa kul taẓallit, ccerṭ ad tetweḍḍa, ad teẓẓal, ncallah. Donc, attan entre les deux, ad twali, ad tetأkked ɣef idammen-agi, u lɛulama hedren ɣef idammen-agi mliḥ mliḥ, min ḥayt rriḥa-nsen, min ḥayt amek i gan, kada, ila ɣir dalika, yeɛni, tura ad testeqsi, ad tqerreb ar, yeɛni, tilawin i yessnen annect-agi, ad sfehmen mliḥ mliḥ belli illa lferq anda yiwet ad teḥbes, anda yiwen mačči d idammen i ikecmen di tarda, meqqar lɛada neɣ les règles. Donc, ad teẓẓal normal, acu n berk amek i d-rniɣ awal, ad tetweḍḍa kul taẓallit. Yal taẓallit ad tetweḍḍa. Wagi yeɛni d lejwab ɣef useqsi-agi. Aseqsi wis sin i d-yusan, neɣ wis tlata, ɣef, yeɛni, ɣef yiwen ubabat, neɣ yiwen yebɣa ad yefk i weltma-s axerfi, neɣ i gma-k, neɣ est-ce que yeǧuz i yelli-s, baba-s, est-ce que ad icarek gma-s deg idrimen-nni, kada. Nekkni amek i neẓra, l'uḍḥiya, nehḍer-d fell-as, yeɛni, anda iɛedda, nenna-d, ma yella yefka-yak-d yiwen l'uḍḥiya, tuɛtabar uḍḥiya. Netta yewwi lajer n ṣṣadaqa. N ṣṣadaqa neɣ n lhadiya. Xaṭer yezmer ad t-id-yefk d lhadiya, c'est un cadeau, yiwen i yesɛan. Yezmer ad t-yefk i yiwen ur yesɛan ara, d ameɣbun. Winna uma d ameɣbun-nni, winna d ṣṣadaqa i s-qqaren lɛulama. Kečč tewwiḍ lajer n ṣṣadaqa. Ama lajer n l'uḍḥiya, xaṭer d lɛibada-agi. D lɛibada i Ṛebbi subḥanahu, d ccaɛira. U Ṛebbi iḥemmel win ad d-iḥyun ccaɛir. Yenna-yak win ad d-iḥyun ccaɛir-agi, فهو من تقوى القلوب. D win yesɛan liman i d-iḥyun ayen i iḥemmel Ṛebbi subḥanahu. Donc, tinna, taqcict-agi, yelli-s, ad tawi lajer n l'uḍḥiya. Iǧuz ad s-tefkeḍ axerfi, ula ma yella nenna-d ur txuṣṣ ara. Iǧuz ad yili d lhadiya di lǧiha-inek, ama lǧiha-ines nettat, ad yili ad tawi lajer n l'uḍḥiya, amzun teḍḥa. Teḍḥa, ma kečč ad tawiḍ lajer n ṣṣadaqa neɣ n lhadiya. Idan, iǧuz ulac walu fell-as, ula ma yella jemɛen-d akkagi kulli kra idrimen, iruḥ yuɣ-as-t-id yiwen, iǧuz, ɣef ayɣer? Axaṭer ad yuɣal l'uḍḥiya-agi yiwen kan ad d-yawin nniya, ad yawin lajer-ines, d taqcict-agi neɣ d win akken i mu tefkiḍ. Ama wid akken-nni nniḍen irkelli, ad awin lajer n ṣṣadaqa neɣ n lhadiya neɣ d ṛṛaḥim, ma yella ttilin-as am wagi d ababat i yelli-s neɣ i gma-s neɣ kada. Wagi kagi, yeɛni, lajer kan ay yawi yiwen. Ma wiyaḍ nniḍen d awin lajer n l'uḍḥiya, iḍḥa. Wagi d aseqsi wis sin, wis tlata, tella ɣef tẓallit n lefjer. Lefjer-agi deg ṣṣubḥ, aṭas iberdan i d-nehḍer a Samir fell-asen, nenna-d belli yella ladan amezwaru, yella ladan wis sin. Ladan amezwaru, anda ur d-iqqar ara lmu'edden, ur d-iqqar ara الصلاة خير من النوم. Dagi mazal ur d-ikcim ara lweqt. Ɣef ayɣer llan sin ladan? Axaṭer lɛebd ad yili yeṭṭes bac ad d-ikker, ad d-iheggi iman-is, ad iruḥ ad d-yaɣ luḍu, wagi kulli ilaq-as cwiya n lweqt. Ɣef wannect-agi lweqt-nni n Nnbi ucbiḥ, llan sin lmu'eddinin. Yella yiwen ur yettwali ara, qqaren-as Ibn Ummi Mektum, l'Aɛma, win i d-yusan d'ailleurs di ṣṣuret-nni n Nnbi, asmi d-yusa t-isteqsa ɣef عبس وتولى, d wagi, d l'Aɛma-agi, yella yettwali ara, yerra-t Nnbi ucbiḥ, d tama n lǧameɛ, ur yebɛid ara, itedden. Yesɛa yiwen n ladan. Bilal yesɛa ladan wis sin. Nnbi ucbiḥ iqqar-asen, ma tsellem ladan n wagi, ad d-tekkrem, ma tsellem ladan n wagi, ad tẓallem. Idan, Nnbi ucbiḥ yerra sin ladanat-agi i wakken yiwen ad d-iheggi iman-is, ma d wayeḍ, yeɛni lweqt n tfeǧrit ikcem-d. Ɣef wannect-agi wigad i s-yennan, neɣ wigad i tuɣal teẓra weltma-tneɣ-agi belli ad terǧu ladan wis sin, iṣeḥḥa wawal-agi. Ilaq ad nerǧu ladan wis sin. Wis sin, ladan-agi wis sin, anda ad d-yini lmu'ezzin, "As-salatu xayrun min nnawm", dinna yiwen ad iẓẓal. Izmer ur yettraǧu ara yakk, mi yedden kan, ad iẓẓal snat n terkiɛin n tfeǧrit, lefjer, umi neqqar ssunna, ad yernu mi yekfa, ad d-ikker ad iẓẓal snat n terkiɛin n ṣṣubḥ, win umi neqqar lferḍ. Yeɛni yella ssunna, tella lferḍ. Snat terkiɛin, mi kfat ad yernu ad iẓẓal snat n terkiɛin n lferḍ. Akkagi ad texdem weltma-tneɣ, d wagi i d-yusan di tcerɛit. Akka. Ma aseqsi wis sin-ines, tenna-d ufiɣ taɣawsa. N ddheb. Taɣawsa n ddheb. Taɣawsa neqqar-d nekni, qqaren-as lfuqaha luqaṭa. Luqaṭa, ḥukm luqaṭa yella si zik hedren imusnawen fell-as. Luqaṭa-agi ayen ad d-refdeḍ si lqaɛa. Fagi qqaren-as taltaqit. S lfiɛl taltaqit qqaren-as luqaṭa. Tuddma ara teddmeḍ. Tuddma ad d-teddmeḍ, teddmeḍ-tt-id. Nnbi ucbiḥ seqsan-t. Nnan-as ma yella nufa taɣawsa di yiwen umḍiq, yiwen umkan, amek ad nexdem? Yenna-yas ɛerrifha. Yenna-yas ilaq ad tt-id-tessekneḍ, ad d-tiniḍ belli atan ufiɣ yiwet tɣawsa. Yenna-yas efk-d en général ṣṣifat-ines. Mazal ddheb, ur d-qqareɣ ara acu-tt, ur d-qqareɣ ara exactement acḥal, ama d idrimen, ama kada. Ad tt-id-tɛerfeḍ deg umkan-nni anda i truḥ. Ar widak-nni ɣur i truḥ, hal truḥ-awen tɣawsa n ddheb, bla ma nenna-d yeɛni acu-tt. D timengucin neɣ d taxatemt, ur d-qqareɣ ara. Ad s-iniɣ ma yella, amek iga? Acḥal à peu près ad teswu, kada, bac ad nẓer bulant. Ma yella yiwen, yezmer tura llan aṭas n ttawilat, tzemreḍ ad tt-id-tɛerfeḍ, surtout ma yella tesɛa lqima tameqqrant di lǧernan, neɣ lbaladiya, ad taweḍ kada, ar umkan l'internet. L'internet. Ṣaḥit a Samir. Ttawil l'internet. Yezmer yiwen ma yella deg umkan anda ixeddem, deg umkan-nni ad sen-yini kada, aṭas iberdan. Wagi d ayen iwala. D acu weltma-tneɣ tenna-d deg ubrid i tt-, deg ubrid, n ṣṣeḥ, nekni ad neqqar. Deg ubrid yerna d lxali yebɛed ɣef yexxam. N ṣṣeḥ, nekni nenna-d ad twali ayen i d-yezzin deg umkan-nni. Tura nekni ad nwali amek yiwen ur yettawi ara taɣawsa kan akkagi. Imdanen akkagi kan. Atan tesɛa un petit remords, amek i qqaren akkagi tura, ḍḍamir-ines, ur yertaḥ ara, ur tertaḥ ara ur k-tettawi. N ṣṣeḥ, d wagi d ddin-nneɣ, ur tettawiḍ ara lḥaǧa ur d-tewwiḍ ara s tidi-inek. I melmi tzemreḍ ad tt-tawiḍ? Ad nuɣal, i melmi yezmer yiwen ad tt-yawi? Ad teqqim ar ɣur-s, baɛd ma yexdem cwiya lmeǧhud-agi d-nenna, i wakken ad iwali bab-is. Ad yebḥet. Ad yebḥet. Ma yewwiḍ ara ar bab-is, yezmer ad teqqim aseggas akked yiwwas ar imusnawen. Mi iɛedda aseggas yiwwas, yezmer yiwen ad tt-yessexdem. A Samir, tuɣal d aglas. Ad yuɣal d aglas, di ccerṭ ma yella usan-d mbeɛd, ad tt-id-tɣermeḍ a Samir. Axaṭer ur yeǧuz ara ad tt-tawiḍ d lamana. Mi ma yella ulac win i d-yuɣalen ar ɣur-s, u keččini tesxedmeḍ-tt, ur truḥ ulac akk akkenni win i d-yusan, tuɣal d ayla-k. Ɣef annect-agi tezmer ad tuɣal d ayla-s tagi, ad tuɣal tertaḥ ar ɣur-s, ma iɛeddi aseggas, walakin s ccerṭ ad texdem cwiya n lmeǧhud, ayen i tezmer, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Tenna-d ma yella deg yiwen umkan anda ulac akk la lɛibad, la kada, dinna. Daɣen, asteqsi-agi d-yefka, ilaq d yiwet n tmeṭṭut i d-yennan ccɣel-agi. Tameṭṭut ur tezmir ara ad tnadi. N ṣṣeḥ, tura kan, n ṣṣeḥ, yella lferq cwiya d amecṭuḥ. Wayen kan tura ula d tilawin, a Samir, tteffɣent, xeddment, sɛant, yeɛni, ittiṣalat, amek i d-nniɣ, ttawilat-agi n l'internet, sɛant tilifun, yezmer yiwen ad yessawel. Akka, tura yiwen, nniya, إنما الأعمال بالنيات. Kečč ur tesɛiḍ ara nniya wakken tawiḍ ayen yellan ar ɣur-k. Ayen yellan ar ɣur-k, Rebbi, hada huwa, Rebbi k-iḥaseb ɣef annect-a. D wagi d tiririt ɣef useqsi-agi n weltma-tneɣ. Tenna-d, aseqsi wis rebɛa, tehder-d ɣef yiwet n laya anda Rebbi subḥanu ihder-d ɣef aṣḥab ssebt. Aṣḥab ssebt-agi, ama d-iniḍ at ssebt. Anta ṣṣura, ṣurat? Tagi Lbaqara, yella Lbaqara, di aṭas n ṣṣura, tin Ali Ɛimran ɛla ma aḍun, yeɛni lmuhim yella di ṣṣurat Lmaida, ma yella ur txanna ddakira. Lmuhim, aṣḥab ssebt-agi, d widak-nni umi neqqar nekni iwdayen, iwdayen-agi, yeɛni les juifs. Isem-asen Rebbi aṣḥab ssebt, ɣef ayɣer? Axaṭer llan xeddmen lḥila, ula asmi ten-ijerreb Rebbi subḥanu, yenna-yasen nutni, yeɛni yella lmakla-nsen d lḥut, lḥut n lebḥer. Rebbi yebɣa ad ten-ibtali, yenna-yasen ma d-tṣeggdem, yeɛni lḥut-agi, truḥem ar lebḥer, yenna-yasen, ruḥem, yeɛni ssebt-agi muqaddas, ha? Muqaddas, yeɛni yella ur ttruḥun ara lebḥer, ukan ad kksen lḥut deg wass n ssebt. wass n ssebt. Ṛebbi yenna-yasen, ih, mala ssebt-agi muqaddas ar ɣur-wen, ur ttruḥum ara, Ṛebbi yebɣa ad ten-ijerreb, yettak-d lḥut deg wass n ssebt. Ma ruḥen deg wass n lḥedd, ula ḥedd. Deg wass n ssebt llan, yella. Donc, ama d-tiniḍ, Ṛebbi yebɣa ad ixtaber, yebɣa ad iwali liman-nsen, ma ad aɣen awal n Ṛebbi, neɣ ad milen aṭas ar ddunit. Lmuhim, ad awin cci n ddunit. Mbeɛd ruḥen ccebbaken-nsen, tqirren-t deg wass n ssebt, i wakken ad d-iɛemmer, mbeɛd ass n lḥedd ad t-id-kksen. Ccɣel lḥila akked Ṛebbi sebḥanu. Ṛebbi, yani, yebɣa ad sen-d-yini belli mačči ur yezmir ad sen-d-yefk deg wass n lḥedd. Ṛebbi d netta d Ṛṛezzaq, ah? فهو الرزاق, d netta i d-ittaken cci. Ṛebbi, yani, amek i qqaren akkagi tura, يرزق من يشاء بغير حساب, amek i d-yusa di Lqur'an Lkarim, di surat Ali Ɛimran. Ɣef annect-agi, wagi d lixtibar, Ṛebbi mbeɛd isemma-yasen akka, wagi d taqsiṭ-nsen, yani, Banu Isṛayil, meɛruf aṭas n teqsiḍin i d-iḥka Ṛebbi fell-asen, Banu Isṛayil, arraw n Sidna Yeɛqub ɛalayhi ssalam, wagi d wumi qqaren les Juifs actuellement. Wagi, yani, d taqsiṭ n ahl ssebt. Ahl ssebt d udayen. Ah, d udayen. Exact, atan yella fiɣ i sen-nsemma akka. Ad nuɣal ar ɣur-k, Ccix Burbiya, ssaɛa d 11 d uzgen di Radyu n Tizi Uzzu. D izwal n uɣmis n ttnaṣfa n wass, Taseɛdit Tirak, azul fell-ak. Wid aɣ-d-ittḥessisen, ṣbaḥ lxir fell-awen. Akwen d uselmad n lḥirfat d yiwen n usarag ɣef uḥric l'apprentissage ara d-yilin ass n 16 d 17 di ccher-agi deg nella, ara d-ijemɛen gar lwilayat n Tizi Uzzu d Bgayet d Tubiret. Iɛeggalen d imezdaɣ n taddart n At Uyezgan u tseqqamut n taddart-agi yettekkan taṣebḥit n wass-agi di tcemlit n ufras n tregwa d iberdan n taddart. Deg waddal, annar umenzu n November n Tizi Uzzu yesdaray-d di tṣebḥit-agi tidwilin n uheggi neɣ test physique i lfayda n yinefrayen d aheggi-nsen i talɣa n lwilaya ara yebdun ass wis 2 di ccher n Uktuber i d-iteddun. Ttfaṣil isallen-agi ad neḍfer yid-wen neɣ Taseɛdit Tirak ɣef 12. 11:32 n ddqayeq, mazal-iken d tedwilt n tcerɛit u Ccix Ɛebderreḥman Burbiya i d-yettarran ɣef yisteqsiyen-nwen. Ad nkemmel i sin neɣ tlata yisteqsiyen i d-yeqqimen, Ccix Burbiya. Sin akkin ad neṭṭef isawalen-nwen ar ilem 26 12 90 41 neɣ 44 ɣer taggara. Nɛam, aseqsi, llan tlata iseqsiyen, neǧǧa sin, tenna-d tani ṭṭɛam, yiwen ad yexdem lweɛda i yiwen immuten, ama d baba-k, ama d weltma-k, ama d yemma-k, win tḥemmleḍ, i wakken ad yawi lajer, hal yaǧuz? Yaǧuz, wagi ulac walu fell-as, d ṣṣadaqa ɣef lmeyyet. Ṣṣadaqa ɣef lmeyyet, ǧaiz, ad d-tawiḍ, yani, i taddart, ad tesseččeḍ, yani, kulli. Kuni sala dayagi tura taggara-agi, llan wid ixeddmen iẓekwan i imawlan-nsen. Ṣṣeḥ, tura iẓekwan, wagi d ṣṣadaqa i d-teqsed lweɛda, yani, ad d-tawi lweɛda, i wakken ad ččen medden. Llan wid daɣen qqaren-d yustaḥsen daɣen, llan wid d-ittawin ddikr, xedmen. Ṣṣeḥ, ama d ddikr, ama d Lqur'an ad iɣer yiwen, ama netta ad d-yawi nniya. Nniya-ines, yani, ɣef wudem n Ṛebbi subḥanu, ad iṣeddeq ayen ad d-yawi lajer. Ad yawi lajer, kif kif, tagi d ṣṣadaqa, d lweɛda, ad tessečč akk imeɣban, masakin, ben sabil, taddart, lweɛda, ǧaiza lweɛda, s nniya-agi yelhan, i wakken, d'abord, d lḥaǧa iḥemmel Ṛebbi subḥanu, d ṣṣadaqa. Tis snat, keččini mačči kečč i yebɣan ad tawiḍ lajer-agi, tebɣiḍ ad tefkeḍ i win immuten. Wagi iǧuz, d ṣṣadaqa ɣef lmeyyet, ṣṣadaqa ɣef lmeyyet, yani, lɛulama kulli ǧewzen i wakken ad tili ṣṣadaqa, neɣ lweɛda, neɣ ayen ad tefkeḍ kulli i wudem n Ṛebbi subḥanu, ad yaweḍ, ncallah, ɣef lmerḥum, s lxuṣuṣ ma yella wagi d mmi-s, neɣ d yelli-s, yani d baba-s i yemmuten, neɣ d yemma-s, neɣ d gma-s, neɣ d mmi-s, iǧuz wagi, ulac fell-as. Aseqsi-ines wis tlata, acu-t lferq gar Ibn Sabil واليتيم والمسكين. Tamezwarut iban, ibn ssabil d win, yeɛni, i yellan amsebrid, ur yesɛi ara, yeɛni, tawacult deg umkan-nni, neɣ di tmurt-nni, qqaren-as ibn ssabil, d mmi-s n ubrid, yeɛni, xaṭer ulac anda yeṭṭes, ulac anda acu yečč, rubbama ur yesɛi ara idrimen, d aɣrib. Wagi mu qqaren ibn ssabil, ibn ssabil ma yella yeḥwaǧ, ilaq ad t-nɛawen, axaṭer Ṛebbi yerra-t am win ixuṣṣen, am umeɣbun. Axaṭer ma yella yesɛa, tura medden sɛan idrimen, sɛan les comptes, zemren kada, yeɛni yuɣal normal, ulac fell-as. Walakin wagi daymen d aɣrib, axaṭer ur yesɛi ara tawacult dinna, ur yesɛi ara wid s-yettilin, kada, ma iqsed-ik-id, ur ilaq ara ad terreḍ akkinna, ilaq ad tɛawneḍ, bla ma nwala cci ma yella yesɛa neɣ ur yesɛi ara, axaṭer d ibn ssabil. Ma d lyatim, lyatim d win immut baba-s, neɣ temmut yemma-s, neɣ mmuten i sin, d agujil. D agujil, u netta mecṭuḥ di leɛmer, ur yewwiḍ ara tanefsit-is ar lbuluɣ, ar tteklif, u yeɛni ma ur d-neqqar, mačči am win ay yemmten baba-s yesɛa 20, 30 sna, wagi ur neqqar agujil. Mi ma yella yesɛa 3 snin, 4 snin, 5 snin, yemmut baba-s neɣ yemma-s, wagi d agujil. Alamma yewweḍ yezmer iman-is, winna ad yeffeɣ si ṣṣinf-agi mu neqqar alyatim. Wagi mu neqqar alyatim, u iweṣṣa-d Nnbi ucbiḥ fell-as, iqqar-d: كافل اليتيم أنا معه في الجنة. Yenna-k: أنا وكافل اليتيم في الجنة، فأشار إلى السبابة والوسطى فرق بينهما. Yenna-d: nekk ad iliɣ akked win ad t-irebbin, win ay ibedden fell-as, win kada, agujil-agi, nekkini ad iliɣ yid-s di lǧennet. Yeɛni ad t-yessekcem Ṛebbi, ad yili d ssebba i wakken ad yekcem Ṛebbi subḥanu lɛebd-agi ar lǧennet, win ibedden ɣef ugujil. Ama lmiskin, yehder-d fell-as Ṛebbi di surat Lkehf, mi d-ihder ɣef Sidna Lxiḍir, mi irekben di teflukt-nni, yenna-yasen: أن السفينة لمساكين كانوا يعملون. Donc, llan xeddmen. Donc, lmiskin en général, d win ixeddem, ur t-yekfi ara Ṛebbi subḥanu. Yenḥaf. Voilà, ur yelḥiq ara. Mi netta ixeddem. Ixeddem ur yelḥiq ara. Wagi qqaren-as lmiskin, ويجوز فيه الصدقة، ويجوز فيه الزكاة. Yeǧuz i wakken ad s-nefk zzakat, axaṭer Ṛebbi yenna-d: إنما الصدقات للفقراء والمساكين وابن السبيل, yerna-d ibn ssabil-agi, yerna-d laṣnaf nniḍen. Anɛam a Samir. Ccix Burbiya, asteqsi kan, xaṭer maɛlic, bien sûr, yiwet ḍḍahira, ad twalaḍ tura keččini, wigi ttmetlen deg iberdan. Tura, ṣṣeḥ. Xaṭer tenniḍ tura lmeskin d win ixeddmen. Ixeddmen. Meskin win ixeddmen, ur t-yekfi ara Ṛebbi, ur yeqḍiɛ ara. Akken neqqar s teqbaylit. Ur yeqḍiɛ ara, swaswa. Axaṭer, yezmer ad yili yesɛa dderya, netta ayen i s-ttaken, d ayen rubbama ay yečč netta akked tmeṭṭut-is, ad tekfu la paye-ines. Ɣef wannect-agi wagi ma yella nɛawen-it, neɣ nefka-yas ṣṣadaqa, neɣ nefka-yas zzakat, leɛcur, iǧuz, wagi i d lmiskin. Wagi ɣef acu d-ihder Ṛebbi subḥanu, ihder-it-id fell-as di teqsiṭ-agi n Lkehf, u yerna ihder-d fell-as di surat Ttawba, mi d-ihder ɣef igad anda iǧuz ad nefk leɛcur. Akken kan ad fehmen lɣaci d acu i yellan d lmiskin deg wawal n Ṛebbi. D wagi d lmiskin. Akka, nettkemmil yid-wen. D 11:37 n ddqayeq, nettaṭṭaf-d isawalen-nwen ar ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Nesɛa asiwel amezwaru. Si Buɣni, ṣbaḥ lxir a weltma. Axir fell-awen, axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Ad ken-cekkreɣ mliḥ ɣef tedwilt-agi txedmem. Ad kem-iɛuzz Ṛebbi. Bɣiɣ ad d-iniɣ a ccix, ad k-id-cawreɣ amek ara xedmeɣ. Baba yugi ad zewǧeɣ. Tlata inexḍaben i k-iggara, d wigad iɣran, d wigad ittẓallan, d wigad ixeddmen. Yebɣa win yesɛan acaṭu, yebɣa win yesɛan leqṣur, axxam n la dame de Salt, tikerwas. Nekkini bɣiɣ lɛebd-nni, msefhameɣ yid-s ɣef ddin, ad nxemmem axxam, leḥlal, i kullec. Ini-yi-d acu xedmeɣ. Ma d nekk ad yawi, ma d nekk ad yawin ddnub n wigad-nni iɛeddan, neɣ d netta. Yenna-yi-d ad kem-sellmeɣ, ukan ad taɣeḍ. Yenna-k nekk akid-m dayen. Rnu bɣan kan imigri, bɣan win yesɛan, bɣan win lxareǧ. Nefhem-d asteqsi-inem, ncallah. Wagi kan i d asteqsi tesɛiḍ a weltma-tneɣ? Bɣiɣ ad d-tefkem nnimeṛu mbeɛd. Yerbeḥ, yerbeḥ a weltma, yerbeḥ. Cki tekfa tedwilt-agi, tzemreḍ ad d-tɛawdeḍ. Asiwel nniḍen. Alo? Alo, oui. Lɛeslama-k a gma. Axir fell-awen. Axir, lɛeslama. Axir lɛafiya. Ad ken-iwala. Labas, ad k-iɛuzz Ṛebbi. Lɛeslama-inek. Ma steqsiɣ ccix-nni. Anɛam, oui. Puisque nekkni la nxeddem, d axeddam n ccehriya, ur nelḥiq ara. Ṣḥab ma xedmeɣ presque 11 n sna-agi, mais ur nejmeɛ duru, ur ẓriɣ aniwa teddun idrimen, ur ẓriɣ ara. Est-ce que d deɛwessu nexdem ad nettxelliṣ, neɣ wellah ma neẓra d acu. Asteqsi-inek a gma? Naɛam? Asteqsi? Asteqsi, bɣiɣ ad ẓreɣ, ad xedmeɣ bac ad jemɛeɣ cwiya, mais ur ttafeɣ ara idrimen, mačči xlafi, ur ttafeɣ weltma-s. Ur ttesseɣ, ur ttkeyyifeɣ, ur ttcummuɣ, walu. Mais ur ttafeɣ ara, est-ce que anda xedmeɣ leḥram yiwwas, neɣ cfiɣ ara, ur ẓriɣ ara ayɣer. Ad d-nerr ɣef usteqsi-inek, a gma, ad d-nerr fell-as. Tanemmirt-inek. Naɛam? Nniɣ-ak-d tanemmirt-inek d tameqqrant, ma yella tesɛiḍ asteqsi nniḍen. Ulac. Tanemmirt-inek. Tanemmirt-inek d tameqqrant, a gma-tneɣ i d-yefkan asteqsi-agi. Nesɛa daɣen asteqsi nniḍen, lɛeslama-m a weltma, ṣbaḥ lxir. Lxir fell-awen. Bɣiɣ ad d-steqsiɣ a ccix, zzakat-agi ma yella yiwen, gma-s, ad izekki i weltma-s. Ma yesɛa lajer, yeɛni, ad s-yaweḍ zzakat-nni-ines, ma yesɛa iṣurdiyen-is kan i weltma-s. Ad izekki i weltma-s, ṣafi ad s-yefk zzakat-nni i weltma-s. Ma tessaweḍ zzakat-nni. D acu n usteqsi nniḍen i tesɛiḍ? Nniṣab-nni, ma tessaweḍ nniṣab, ad izekki i weltma-s, ad tessaweḍ zzakat-nni-ines. Anɛam, tfehmem-d, ncallah, tiririt. Ad sleɣ di ṛṛadyu, aseqsi wis sin. Yelli tettɛici akk d yiwet tṛumit, akka, d Iṛumyen. Tqedc-asen, ččan aḥelluf. Ččan aḥelluf, nettat ur tečči ara, ṣafi tqedc-asen kan akka, tessired leḥwal, tqedc akkagi, tugad taṛumit-nni dɣa teqdec. Ṣafi lmakla ur tečči ara. Tura ma tewwi ddnub akkagi, atan ad tettxemmim kan akkagi, teqqar ugadeɣ ma wwiɣ ddnub, lmakla ur tečči ara, ṣafi tqedc kan akka s tugdi. Nefhem-d aseqsi-inem. Nefhem-d, nefhem-d a weltma-tneɣ. Ɛṭak ṣṣeḥḥa a ccix. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa, ula d kemmini. Ayen akk txeddmem, ɛṭak ṣṣeḥḥa, ad sleɣ di ṛṛadyu ihi. Tanemmirt, ḍfer-d kan ṛṛadyu, ad d-nerr ɣef usteqsi-inem. Qqim di lehna ula d kemmini. Nesɛa asiwel nniḍen, lɛeslama. Alo, sslam ɛlikum. Sslam. Sslam wa ṛeḥmat Llah, lɛeslama. Ccix Burbiya. Anɛam, ad kem-nsel, anɛam. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ a ccix. Anɛam. Lḥukm n temɣart ay yesɛeddin lbaṭel di teslit-is, ad tessiweḍ ayen qrib ad d-tessutini, ad tt-teggal deg imi-s, ad tt-id-testixer. Yessi-s, par contre, yessi-s as-teqqar ruḥemt ad txedmemt, parce que mmi-s-agi yesɛa fils unique, ma ruḥeɣ ad ǧǧeɣ mmi. C'est pas ça, ugadeɣ, uɣaleɣ, terra-yi kerheɣ même argaz-iw, kerheɣ akk axxam-nni. Ur ẓriɣ amek ara xedmeɣ, tkerh-iyi lḥayat-iw. Est-ce que tura ma akka, ccɣel iɣaḍ-iyi lḥal, wwḍeɣ ad d-ssutiniɣ, mazal-iyi-d un examen, umbeɛd itin, ccɣel, ma ad awiɣ laǧer imi d-uɣaleɣ s axxam, uɣeɣ awal i wergaz-iw, parce que yuɣ-as awal, tesɛa la tension. Yugad s uzekka ad tettmettat neɣ ḥaǧa, ad d-iniɣ belli imi kem-tettwali tetteffɣeḍ. Mi ak-d-iniɣ a ccix, tettezzu tɛebbuḍt-iw, ma ttwaliɣ yessi-s ttruḥunt ad xedment, nekkini qqimeɣ deg uxxam, terra-yi ar lḥebs. Kun yeɛni tettɣima tranquille, ça va, ad d-tiniḍ ça va. Kun ur ẓriɣ ara d acu d lmenker, ad d-tiniḍ ça va. Est-ce que tura mi akka i kerheɣ, uɣaleɣ kerheɣ même argaz-iw, est-ce que mi akka d-uɣaleɣ fkiɣ la chance i mmi, axaṭer ttruḥuɣ ttuɣaleɣ-d, fkiɣ la chance i mmi, i wakken ur iyi-yettgujjul ara, est-ce que sɛiɣ laǧer neɣ amek? Parce que daɣen ad k-d-iniɣ tettruḥu même ar lmucɛawidat. Yuɣal, daɣen bɣiɣ ad k-d-iniɣ lḥukm n wergaz-iw ur nettwali ara ḍḍulm, ad d-iqqar yemma malgré ayen i m-texdem, ɣas teḍlem-ikem, ɣas terra-kem ar lḥebs, iqqar-iyi-d d yemma, ad kem-teḍlem akken i s-ihwa, ilaq ad tṣebreḍ, mi nekkini tuɣal di ṣṣeḥḥa-iw. D acu d lḥukm n wergaz-iw? Fhem asteqsi-inem, fhem asteqsi-inem. Ɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, il vaut mieux i d-répondre akk ɣef tkisti-agi, ṣaḥḥit, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yerbeḥ, yerbeḥ. Asteqsi nniḍen. Nesɛa asiwel nniḍen, nesɛa asiwel nniḍen. Axir, lɛeslama. Alo? Alo, sslam ɛlikum. Sslam wa ṛeḥmat Llah. Wen-d-iniɣ ɛṭikum ṣṣeḥḥa tezwilt-agi, txedmem akkagi. Bas kan ccix leɛnaya. Anɛam. A ccix, tima nekkini sɛiɣ tura 4 mois deg wasmi zewǧeɣ. Allah ibarek. Mbeɛd, ccɣel tameṭṭut-is tenna-yak ya weddi, baba, amek tilawin akkagi kulli. Mbeɛd nniɣ-as ya weddi, nekkni mazal aql-aɣ mecṭuḥ tagi, ccɣel ugar ad awiɣ ddeɛwessu-ines. Tfehmeḍ amek? Mbeɛd tenna-yak ya weddi, ẓer lɛelm-agi amek iga kulli, tenna-yak llan les tests, c'est des tests akken i zuzun akka la pharmaceutique, qqaren-as test d'ovulation. Tebyen lbuwayḍa. Est-ce que ma xedmeɣ tigah-nni, tsemma ulac ddnub fell-as, neɣ leḥram, neɣ leḥlal, ur ẓriɣ ara nekkini. Ccɣel, mačči test de grossesse, test d'ovulation, tsemma tebyen lbuwayḍa n ṛṛaḥim n lmer'a. Tfehmeḍ amek? Amek, anu, sefhem-d cwiya, ma ulac aɣilif. Nniɣ-ak, Tma, tura tameṭṭut-iw tufa les tests-agi la pharmacie znuzun. Qqaren-as, c'est des tests d'ovulation. Tfehmeḍ-iyi? Tma bac tebni lbuwayḍa, ma txedmeḍ zeɛma rapport tmeṭṭut-ik, tma ad twaliḍ est-ce que lbuwayḍa tefteḥ neɣ xaṭi. Nefhem-d aseqsi-inek. Tfehmeḍ aseqsi-inu a ccix? Nefhem-it-id, nefhem-it-id. Ṣaḥit a ccix, barakallahu fik, wa ajrak ilayk, incallah. Ibarek Rebbi, incallah. Tanemmirt-inek d tameqqrant a gma, ha? Ccix Burbia, ad nebdu kan waqila d tirni. Nebdu kan s wadda, akken i kul yiwen ad d-iḍfer, wigi ad d-iṭṭafaren f lmujin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Incallah. Ad cfun ɣef yisteqsiyen-nsen, u mazal aṭas n lweqt, mazal azal n 16 n ddqayeq. Incallah, ad s-nefk kul yiwen lḥeqq-is, incallah. Aḥareb, amezwaru yenna-d aḥareb, acu-t uḥareb-agi, c'est une pièce, c'est-à-dire s lfeṭṭa i texdem, sigad-agi, amek i ẓran kan aḥareb-agi, c'est des traditions, i llan zik xeddmen-ten, ama aḥareb ɣef uxxam, ama aḥareb akkagi semmayen en général. Kini bac ad iḥareb yiwen ɣef uxxam-nni, ilaq ad txedmeḍ kada, ila yiwen c'est une pièce, wiyaḍ nniḍen d lmelḥ i ixeddem akked aman, ad s-d-iḍewwer i uxxam, c'est des traditions, a Samir. Aḥareb n ṣṣeḥ, yani, neẓra nekni, lḥiṣen, nekni neqqar-as lḥiṣen, di ccerɛit, ma fehmeɣ aseqsi-ines, lḥiṣen-agi yettili s wawal n Rebbi subḥanu, s Lqur'an Lkarim, i wakken ad tḥerzeḍ tawacult-inek, ad tḥerzeḍ cci-inek, ad tḥerzeḍ axxam-ik, ad tḥerzeḍ kada. Wagi Rebbi subḥanu, amek i s-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i Ibn Ɛebbas, yenna-yas, ya ɣulam, iḥfaḍ Illaha yeḥfaḍka. Voilà, Rebbi ad k-iḥrez, ḥrez Rebbi subḥanu, ḥrez lumuṛ-ines, ḥrez ayen i d-ifka Rebbi, Rebbi ad k-iḥrez. Ya ɣulam, iḥfaḍ Illaha yeḥfaḍk. Yenna-yas, ya ɣulam, iḥfaḍ Illaha yeḥfaḍk. Yenna-yas, ida sa'alta fas'alillah. Ma yella testeqsaḍ ɣer Rebbi subḥanu, Rebbi subḥanu ad ibedd ɣur-k, ad iḥrez tudert-inek, ad k-d-istajeb. Yenna-yak, wa ida sa'alta fas'alillah, wa ida sta'anta fasta'in billah. Yenna-yas, واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن يضروك بشيء لا يضروك. Ulac win ad k-iḍurren, ma yella ur k-iḍurr ara Rebbi subḥanu. Rebbi ihedder-d akk ɣef wigad-agi iḍurrun, ama d lmucɛawidin, ama kada, iqqar-d, وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. الضرر، الضار والنافع هو الله سبحانه. Ala Rebbi subḥanu i iḍurrun lɛibad, netta, yani, ar ɣur-s kullec, مقاليد الأمور، له مقاليد السماوات والأرض, yani, Rebbi i yeṭṭfen kulci. Ɣef annect-agi, aḥareb n ṣṣeḥ d wa, aḥrez, ma yebɣa yiwen ad iḥrez iman-is, ad yuɣal ar wawal n Rebbi subḥanu, ad yuɣal ar Rebbi subḥanu, s ddeɛwat-ines, Rebbi ad t-iḥrez. Ama d lumuṛ ixeddmen, c'est des traditions, yak akka, wigad-agi ur llan ara di tcerɛit, yani. Aseqsi nniḍen tenna-d, yani, tmatna, ma la cfiɣ, 9 iseggasen, yella lmuckil, yani, akked urgaz-is, 4 snin, 5 snin, mbeɛd tewweḍ, lmuhim, tewweḍ, twala belli ccɣel argaz-is yehlek. Yehlek, am tanefsit-is, ur yettili ara lmuɛacra-agi, mu qqaren kul lmuɛacra zzewǧiya, amzun yiwen ur yezwiǧ ara, tameṭṭut-agi, donc, ur tufi ara ar urgaz-agi, kada. Tura nekk wacu as-nini, wagi d awelleh kan, axaṭer tagi d tacerɛit. Tura netta, Rebbi yeǧǧa-d ddwa, Rebbi yeǧǧa-d ad truḥeḍ ar umejjay, ar ṭṭbib, ad iwali, ad ixdem les analyses, ṭṭebbat, yani, tura llan deg wannect-agi, ula d ddwa yetteswen deg wannect-agi yella, ddwa, yani, mačči ṭṭbib kan, même les psychologues ttɛawanen mliḥ. Même les psychologues, les psychiatres, kada, wigad tnefsit, imejjayen n tnefsit, i wakken ad s-inin, u yella, yani, bɣa ad d-iniɣ ddwa, ula ma yella yesɛa d lehlak n ṣṣeḥ, yella ddwa deg wannect-agi d-yettarran argaz, d-yettarran tanefsit-is, i wakken ad d-tuɣal lumuṛ d argaz, mi qqaren d argaz, i wakken ad yili lmuɛacara gar-as akked tmeṭṭut-is. Donc, wagi, nekkini, je crois, ilaq ad truḥ ar widak, yani, yetxeṣṣen deg wannect-agi, u Rebbi iqqar-d, واسأل به خبيرا. Lxabir deg wannect-agi, ilaq win yesɛan expérience deg wannect-a. Tacerɛit tezmer kan ad k-d-tini, est-ce que, amek ad txedmeḍ di temsalt am tagi, ad teṣber nettat, ad teṣber, ad tɛawen argaz-is, ncallah ad yeḥlu. Wagi d azrif, yak akka, d lḥeqq n tmeṭṭut, amek i yella d lḥeqq n urgaz. Wagi d min lḥuquq zzewǧiya meɛrufa, izerfan gar-asen, illa ayen icerken deg urgaz deg tmeṭṭut. Wagi d lḥeqq i icerken. Ɣef annect-agi, win yeɛni ad iwali imejjayen, ad iwali ṭṭebbat, amek i d-tenniḍ, ama psychologue, kada, ad iɛawnen i temsalt-agi. Win ad iseqsan ɣef les réformés, yenna-d, yani, yehlek 80%, yenna-d, hel tara sɛiɣ, yani, lḥeqq n baba-s i yellan d lmusebbel? Lḥaqiqa, bien sûr, yesɛa wagi d mmi-s, d mmi-s, iruḥ ad iqerreb ar wizarat lmujahidin, akka, d nutni ad s-d-ifken lqawanin amek i, yeɛni, i gezmen ayen i d-tettak ddewla, widak isebblen iman-nsen, ama d ccuhada, ama d arraw-nsen, ama d lmujahidin, ama wigad yemmuten irkelli di tura, llan lqawanin. Yesteqsa-d ɣef yiman-is. Ɣef yiman-is, walakin netta tani xaṭer il est réformé tani à 80%, yenna-d yeɛni tella, est-ce que ad d-awi lminḥa? Ṭabɛan tella lminḥa, c'est sûr, à 80%, 50%, à 100%, ttaken-d akkagi, yeɛni, cwiya n yedrimen deg wannect-agi. Bɣiɣ ad d-iniɣ bac ad iwali les détails acḥal irkelli, ilaq ad d-iqerreb ar widak, yeɛni, yesɛan tamusni deg wannect-agi. Nekkni, yeɛni, dagi neẓra belli yiwen yesɛan, yeɛni, ama lehlak, ama aṭṭan, ama yesɛa, yeɛni, tazmert teɣli cwiya, yella acu ttaken. I s-d-ixellef ṭṭrad-nni, ha? Ṭṭrad-nni n 54, 62. Voilà. Akka, yeɛni, tura. Ma nefhem, kan i d-ifka deg usteqsi. Ma nefhem, axaṭer, yeɛni, yejbed-d baba-s belli yenna-d d lmusebbel, yebɣa ad irelier cwiya, ad icudd, est-ce que, puisque baba-s musebbel, u netta, il est handicapé à 80%, est-ce que, yeɛni, yella ayen, yeɛni, i yezmer ad d-tefk ddewla, ad iwret, ad d-iwet, kada. Wagi ilaq ad iqerreb bac ad walin, axaṭer llan lqawanin deg wannect-agi irkelli, ur nezmir ad nehder irkelli. Wagi d ayen yeɛnan lqanun, yeɛni lqawanin, exact. Hada huwa. Yiwen ihḍer-d ɣef yessetma-s, yenna-d sɛiɣ tlata n yessetma-s, ibedd fell-asent, armi zewǧent, armi meqqrent, armi sɛant dderya. Tura, ur s-d-rrant ara lxir. Ilaq ad nẓer belli ma txedmeḍ lxir, ur ilaq ara ad terǧuḍ ad k-d-xedmen lxir. Wagi d amezwaru. F ayɣer? Axaṭer lxir d Rebbi i k-yettarran. Qqaren-ak, xdem lxir, ttu-t. Akka, xdem lxir, ttu-t. Ama lxir, d Rebbi ad k-id-yerren yawm lqiyama. Rebbi ad k-iǧazi. Txedmeḍ lḥaǧa f udem n Rebbi sebḥanu, ilaq nniya-inek ad teqqim kan akken f udem n Rebbi sebḥanu. Txedmeḍ kter n lwaǧeb, axaṭer ibedd fell-asent armi zewǧent, armi sɛant dderya, yettruḥ ar ɣur-sent u yerreẓ iman-is. Yenna-d trois fois ttruḥuɣ ɣer ɣur-s, nekkni ad t-id-nweṣṣi ad ikemmel akka. Ɣef ayɣer? Axaṭer atan ad ɣ-iṭṭef Rebbi sebḥanu gar ifassen-is, ad ɣ-iseqsi ɣef ṛṛaḥim-agi. Nekki ma yesseqsi, lmuhim ad d-yaf xedmeɣ lwaǧeb-inu. Ama win ixedmen lwaǧeb-ines, neɣ win ay yettɣan ar deffir, neɣ win ay d-iḥawzen, win d Rebbi sebḥanu ad t-iḥasben daɣen. Ccɣel-agi ur yeshil ara. Ur yeshil ara, ṣṣeḥ a Samir. Walakin nekkni ur nezmir ara daɣen ad s-nini i yiwen, keččini madam ur d-tusi ara, ur k-id-invita ara ar tmeɣra-ines neɣ kada, ilaq ur tettruḥuḍ ara. Ur tezmireḍ ara ad tweṣṣiḍ akkagi. Tacerɛit teqqar-d ula ma ixdem-ak yiwen ccer, mačči ixdem, kečč ixdem-as lxir. Ccix Burbiya. ادفع بالتي هي أحسن. Ma ur k-id-nciden ara, ur tezmireḍ ad taɣeḍ s iḍarren-ik. Ṣṣeḥ, nekkini nenna-d ɣef zzyara s nhedder nekkni ɣef ṣilat ṛṛaḥim. Tura ma yella wwḍen-d leɛwacer, truḥeḍ. Tura leɛwacer truḥeḍ, sɛan lqerḥ ad truḥeḍ, sɛan, yeɛni, amiɣ-agi, ur ilaq ara ad tgezmeḍ tawacult. Wagi bɣiɣ ad d-nini nekkni. Xaṭer nniɣ-d ma yella d ccer i k-xedmen, ilaq ad truḥeḍ ad t-id-tzureḍ. Atan tella laya, ha? ادفع بالتي هي أحسن فالذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. Iqqar-d, yeɛni, Rebbi sebḥanu, ula ma yella d aɛdaw, xdem-as lxir, ttḥewwis ara keččini ayen ad k-d-ixdem. Axaṭer llan wigad tura sen-txeddmeḍ lxir a Samir, nutni ad k-t-id-ttarran d ixmir, amek i qqaren, d ccer. Walakin wigad-agi nekkni nettwali ara, mačči wigad netbeɛ. Ddin qqaren-ak d win, yeɛni, i d-yettwalin iberdan yelhan. Ddin d win i k-iqqaren ɛfu, semmeḥ i win i k-iḍelmen. Asmi steqsan Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, acu-t ddin-agi, acu-t lislam-agi? Inna-yasen, هو أن تعطي من حرمك. Inna-yas, ad tefkeḍ i win i k-iḥermen, ur k-d-ittaken ara. Inna-yas, أن تعفو عمن ظلمك. Inna-yas, ad tefkeḍ, ad tsemḥeḍ i win i k-iḍelmen. Inna-yas, وأن تصل من قطعك. U ad tzureḍ win i k-igezmen, win igezmen, yeɛni, tawacult, win igezmen idammen, ṣilat ṛṛaḥim. Inna-yas, keččini ad t-id-tzureḍ, inna-yas, d winna d ḥusn lxuluq, d winna d ddin-nneɣ, d winna ɣef acu d-iweṣṣa Rebbi sebḥanu. Asmi Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ikcem ar Lmadina Lmunawwara, inna-yasen, أيها الناس، أفشوا السلام. Inna-yasen, صلوا الأرحام، أطعموا الطعام، صلوا بالليل والناس نيام، تدخلوا الجنة بسلام. Inna-yasen, ay atmaten, talwit, talwit di Lmadina, ha? Nusa-d i wakken ad neẓẓu talwit. Inna-yas, ẓurem-d widak i wen-ittilin, fkem tin n Rebbi, ha? أطعموا الطعام، صلوا الأرحام, ha? Yebda Rebbi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ay yettarra, yetteẓẓu laxlaq, ladab di tmetti, di la société. Donc, akka i as-nini i gma-tneɣ, ad tesɛiḍ lajer aṭas ameqqran, kemmel akkagi. Weltma-tneɣ si Buɣni, tenna-d, yeɛni, ttasen-d i wakken ad tt-id-xeḍben, aṭas i d-yusan ar ɣur-s, walakin baba-s yettraǧu win, yeɛni, yesɛan cci. Walakin nekkni neẓra belli mačči d cci di ddunit-agi. Qqaren-ak mačči kan idrimen qui fait le bonheur. Idrimen fait le bonheur. Wagi ilaq ad nẓer annect-agi, xaṭer Ṛebbi yenna-d di Lqur'an Lkarim: المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Idrimen akked dderya d nutni i yettcebbaḥen tudert, ddunit n lɛebd. Walakin mačči d kulci. Atan acu bɣiɣ ad d-nini, mačči d kulci. Idrimen ilaq ad ilin ṣṣeḥ, cci ilaq ad yili, nnafaqa ilaq ad tili, wagi ilaq ad yesɛu acu yeṣref, ilaq ad yesɛu axxam anda ay yawi tameṭṭut-agi. U Nnbi صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Win yesɛan tazmert, win yesɛan cci, win i izemren, wagi ad iruḥ ad yezweǧ, ad yexdem axxam, axaṭer yezmer-as i uxxam. Ama ad tettarraḍ kan akkagi, wagi ur ilaq ara, axaṭer tameṭṭut trennu di leɛmer, ad teqqim akkagi, nettat, yeɛni, ddnub ur tesɛi ara ɣef wigad yettruḥun, maca ddnub fell-as netta, ddnub ɣef baba-s, ɣef yiri-s ma teqqim akkagi, ncallah, ad tedɛu i baba-s, i wakken ad t-id-yehdu Ṛebbi subḥanu, nekkni ad s-nedɛu syagi, ncallah, Ṛebbi ad s-d-yefteḥ, yeɛni, tiwwura n lxir. Tiwwura n lxir, i wakken ad yeqbel, yeɛni, ma d-yas wida, ncallah, win ad d-yasen wis rebɛa, tenna-d tlata, ncallah, wis rebɛa ad yeqbel, ncallah, u ad yili d win, yeɛni, yelhan, yesɛan cci, ncallah. Leɛcur atan lḥaǧa ibanen, gma-k yezmer ad yefk i weltma-s, lax yeǧuz i wakken ad yefk i weltma-s, s lxuṣuṣ ma yella txuṣ, txuṣ neɣ tesɛa dderya, ur tekfi ara iman-is, ur tekfi ara dderya-ines, d lɛulama, هي صدقة, dagi ad d-nini هي زكاة وصلة. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-yak ma yella tefkiḍ ṣṣadaqa f win i k-yettilin, ad tawiḍ sin lujur, lajer n ṣṣadaqa, u lajer n ṣilat ṛṛaḥim. Dagi d zzakat, ad tawiḍ ihmala lajer ameqqran, axaṭer txedmeḍ lferḍ-inek, tessufɣeḍ leɛcur, u madam tettili-yak tagi d weltma-k, iǧuz ma yella txuṣ, wakken ad s-tefkeḍ leɛcur. D ccerṭ lasasi, ilaq ad tili txuṣ. Lax, axaṭer mačči d netta i ikellef Ṛebbi wakken ad yexdem ɣef weltma-s, d ababat, dagi yesɛa, yekfa-t-id Ṛebbi, weltma-s ur tesɛi ara, iǧuz i wakken ad yessufeɣ leɛcur i weltma-s. Ma d yelli-s n tmeṭṭut-agi, testeqsa-d, tettɛici akked yiwet d taṛumit, n ṣṣeḥ taṛumit tura tesɛa ddin-ines, wagi amr waḍeḥ, nutni ɣur-sen ayen iǧuzen ar ɣur-sen, rubbama ar ɣur-nneɣ ḥram, walakin nutni ttwalin-t akkagi, ttwalin-t belli kili, yeɛni, ur yeḥrim ara, ɣef annect-agi, ama d aḥelluf, ama d lḥaǧa nniḍen, nettat tura ayen ur tečči ara, ur tečči ara déjà, ur texdim ara lkabira, xaṭer lukan tnawel lḥaǧa i iḥerrem Ṛebbi s Lqur'an, ad d-nini, wagi, yeɛni, tessared kada, kada, d lumuṛ, yeɛni, yellan, mačči d lumuṛ imecṭaḥ, imeqqranen n wannect-agi. Ncallah, Ṛebbi ɣafur ṛaḥim, wagi ad yesteɣfer Ṛebbi, Ṛebbi s-isemmeḥ, mačči d lḥaǧa akk, yeɛni. Madam, yeɛni, Yenna-ten-id d lxuf i tugad. D lxuf i tugad, nniya ula ḥedd, donc, a Samir, dagi ur nesɛi ara ddnub. Yekfi listiɣfar. Listiɣfar-agi yella même win ur texdim ara ddneb. Nnbi صلى الله عليه وسلم yesteɣfir 70 مرة في اليوم. Nekkni ilaq ad nesteɣfer. Ad nesteɣfer, Ṛebbi ad aɣ-isemmeḥ ayen i d-ibanen, ayen ur d-ibanen ara. Widak yettɛicin aṭas di lɣerba, ahat llan widak i ɣ-d-isellen, timsal-agi, timsal yeṭṭuqten. Yeṭṭuqten, n ṣṣeḥ. Atan cagi yiwen ad yebɛed kan ɣef ayen iḥerrem Ṛebbi mliḥ, mliḥ, ur yettaker ara, ur yettcewwih ara ddin islami, atan akken amek i d-tenniḍ, ur yettruḥ ara ɣer timsal timeqqraḥanin, tiberkanin. Ur yettett ara aksum, aksum-agi. Bien sûr, ur yettett ara aksum-agi, bien sûr. Ayen yettuḥermen iban. Ayen iḥermen iban, wagi la layat fell-a. L'aya, إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس, lxemr, wagi Ṛebbi iḥerrem-it, yeɛni, ولحم الخنزير, amek i d-yenna Ṛebbi subḥanahu, إلا لضرورة، وللضرورة أحكام. Sɛan, yeɛni, les règles. Ama tameṭṭut-agi tani i d-tenna, yeɛni, tessufra tislit-agi i d-tenna tettɛici yemma-s n urgaz-is, yeɛni, tenna-yas ad teḥbes leqraya, tamɣart-is teḥbes, tura tenna-d ad tqeṭṭeɛ zzewǧ-agi, tesɛa lajer fell-as, bien sûr, tesɛa lajer, c'est normal. Tewwi-d nniya wakken ad tbedd ɣef mmi-s-nni. Yeɛni, ad teqqim ad tṣid Ṛebbi, ad yimɣur, ad tesseɣri, tesɛa lajer ameqqran, Ṛebbi subḥanahu. Mais c'est un sacrifice, a Samir. Ilaq ad nẓer wagi, elle a fait un sacrifice gar wagi akked wayen cdayi. Tura, yiwen amek iqqar-agi tura, ilaq ad iẓer ayen i yezmer, ayen i yezmer ad iṣber fell-as. Timsalin-agi d timsalin yellan di twaculin aṭas. Axaṭer ma yili yiwen yettɛici akked imɣaren, akked timɣarin, kada, aṭas, yeɛni, kul yiwen lɛeqliya-ines, lɛeqliya n yimɣaren, txulef, yeɛni, lɛeqliya n ilemẓi. Yiwen, yiwet, bien sûr, yettili cwiya leḥsed gar tamɣart akked mmi-s, temmil ar mmi-s. Wagi d yemma-s. C'est normal, ur tt-tettaǧǧa ara, tesɛa lḥeqq. Mi k-yini ummi, ummi, ula d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-as أمك، أمك، أمك. Wagi yeqqar chaque fois yemma, yemma, yemma. Tesɛa lḥeqq. Xaṭer tayemmat ass-agi tella, azekka ulac-itt. Ilaq ad terḍu fell-ak. Ababat ilaq ad yerḍu ɣef dderya-ines. ورضاء الله من رضاء الوالدين. Tagi ila lḥadit. Ṛebbi bac ad yerḍu fell-ak, ilaq ad rḍun lwaldin fell-ak. رضا الله برضا الوالدين. Walakin la qqareɣ yiwen amek iqqar-ak ad idipasi kra les limites, i wakken ad yeɛtadi ɣef tmeṭṭut n mmi-s, ukan d lebɣi sagi d tayemmat nniḍen, ad twali d tayemmat n ṣṣeḥ, normalement d l'umm, xaṭer d tamɣart, walakin d yemma-s n urgaz-is, nettat ad tessexdem lxir, lmuhim ur tessexdem ara ccer, am akka i d-newwi akkagi awal-agi irkelli, lumuṛ-agi, akka i ilaq yiwen ad yexdem. Ẓriɣ ad k-yeɛfu Rebbi a Ccix mazal kra isteqsiyen ad ten-neǧǧ, ncallah, di ddurt i d-ileḥḥun, tanemmirt-inek d tameqqrant, ad k-yeɛfu Rebbi, Ccix Burbiya. Ttiɛad yid-k ddurt i d-iteddun, ncallah, dima f tsaɛet-agi f 11 alamma d 12. Tanemmirt-nwen i kunwi i yessawḍen ad d-tefkem tuttriwin-nwen neɣ isteqsiyen-nwen i Ccix Burbiya. Neɣ tanemmirt-nwen i kunwi ahat ur nessaweḍ ara ad d-fken isteqsiyen. Ttiɛad di tedwilt i d-iteddun, ddurt i d-iteddun di tedwilt n tcerɛit.